Le rol de minis mantor, li enn rol bien spesifik, kot nou bizin protez le gouvernman, defann lavizion kot nou ena, lavizion 2030, ki inn instore par SAJ par limem. E se sa ki koumsi, se, pardon, se roadmap ki nou pe swiv. Si nou get bidze 2017, 2018, 2018, 2019, e mintnan 2019-20, se lamem ligne. Alor nou bizin rapel a Lasanble, se ke nou ena enn roadmap pou fer Moris vinn enn high income economy, e se sa ki nou zistifie tou nou bann aksion. Seki mo retenir, se ke lazenes morisienn, li ena boukou lide. Li ena boukou lide, e seki mo sirpriz, se ke ena boukou bon orater. Parski kan nou get setup lekol, li pa'nn vreman fer pou nou emerge as a public speaker or as an orator. Me mo'nn bien sirpri parski nou ena de 14 an a 23 an, li enn larz panel e zot extrememan doue. Soz ki mo ti pou sanze an zeneral, se bizin inklir zenn. Ki li lor bann deba, mintnan Lasanble ena le Youth Parliament, li kapav fer apel o Youth Parliament kan li bizin. Ki lemedia osi. Parski nou pran enn exanp, ti ena sa bill devan Lasanble kot ti pe koz lor Facebook. Setadir kot kiksoz ki ofansan, et cetera, et cetera. Si nou get Facebook, li'nn kree an 2004, si mo pa tronpe, e bann main users, se nou, lazenes. Me ou pa trouv okenn par kot inn apel enn zenn lor plato. Inn apel bann politisien, inn apel tou, me pa'nn apel zenn anmemtan pou demann li, be, ok, twa, to servi li toulezour, to servi Instagram, Snapchat, WhatsApp, be, ki to pwennvi lor la? Mem nou pa konpran bann lalwa iper konplike, parski nou pa bann lawmakers, me nou la, si zot explik nou, si nou konpran konsep la, nou kapav ouver bann ouvertir ki pa ti panse. Nou bizin enn sa, aret sa manier panse ke zis lezene ki ena lide, e apel a lazenes osi. Inklir zot dan tou bann proses. Nou pa pe demann zot met tou zenn minis. Li koumans par laprantisaz, inklir zot dan dialog, met zot par deryer bann minis dan enn kabine pou zot aprann le rouaz, e par limem, li pou monte.